Senapati District Headquarters Pangthokiba United Naga Council Manipur Government Amadi Government of India gi Nakalahungi Tripartite Talk Waroishit Amata Purakpa Ngamdana Lushinkhre. JAC against unnatural shifting of District Hospital Imphal East Sagolmang Nagaukiba Pung Kuntra Taruki General Strike na Miyamgi Punsida Akai Pikre. Mikhal gi matamda laibaki afaba tawrakadaba candidate thibagi mahutta sel piba ngamba thikibadagi chawkhatpada thinthabagi achawa maram ohele haina Speaker Y Khemchana phongdoraki. Amasung Karnataka Assembly da floor test tawdringagi mangoinana Karnataka gi Chief Minister VS Yedurappa resign tawkhre Congress amadi JDS ki alliance lenga sela. Mayam Bukurumzari, Adomni Wibus Impact News ni ay Rina Thinguzamna, Hausi Pungja Sifawbagi, Maru Eva Pausing, Miyam da Pizari. Senapati District Headquarters ta Pangthokiba United Naga Council UNC, Manipur Government Amadi, Government of India, Ahumgi, Nakalahungi Oiba, Tripartite Talk, Waroshin Amata Purapangam da Lushin Kre. Stakeholders Singa Tanaramdana District Sem Lohaina, Manipur Government ka Yanakiba Memorandum of Understanding Mari Amadi, India Government na Pirakiba Thajaba Singh, Ngakani Haina, Mamangi, Tripartite Talk Singh da Yanakiba Singa, Mari Lenana, Tabak Amata, Paikalak Tabada, UNC na Chauna Nungaitaba Fongdoki. Anoba District Singh Sembana Maram Oiraga, Miyam na Tingnariba Kudong Chadaba Singh, Laihandanaba Manipur Lengakna, Mari Lenaba Authority Singh da, Advisory Thagani, Haikraga Tabakta Ontokdaba Amadi, Nauna Sem Kiba District Singh, Handokadabani Haina UNC na Taliba, Demand ki Matangda Manipur Lengaki, Firep Haukiba April ki Tang Tarafawbada Lepkani Amadi, Center Amasung UNC da, Kanghangani Haina, Mamangi Tripartite Talk da Kanghan Yanakraga, Hauzik Fauba, Firep, Kanghalaktabadasu, Akan Mamong the Yaning Taba Fongdoki. Ngasigi Mifamaduda, Manipur Lengaki Maikaidagi, Agriculture Minister V. Khalin Amadi, Education Minister, Thokchom Radhishyamna Sarukyaki, UNC gi Maikaidagi, UNC gi President, Gaidon Kamai, General Secretary S. Milan, Ansam gi President, Joseph Adani Amadi, Naga Women's Union gi President, Asa Wangnamna Sarukyaki. Center gi Mihutoina Ministry of Home Affairs North East ki Joint Secretary Satyendra Garg na Sarukyaki. Mathangi mifam lakliba July gi tangkun ga nipanda phamba haina nakal ahumak na yanaki loinana hairiba mifam asida Manipur government ki tangdangba firep su puthoklagani haina makhata na thamlakli. State government that don't have courage to solve these problems. We need total will to solve any kind of problems, but they don't have. It's offer that kind of decision, and we'll have another round of talk on the coming 28th July. So there, the government of Manipur have agreed to submit a concrete proposal. In every meeting, they agreed, they assured, but they failed. This kind of irresponsible government, we don't have trust. If government is come out with some certain concrete proposal, we are ready to settle and share the problem, discuss the problem. We are ready for solving the problem. But state government, they are trying to run away from the position. They have agreed, they have signed, and they will say sorry. This is the mentality and character of the state government. Lamdamasida Masing Thingamdana Lairiba Lalhaulup Singi Marakta Ama Oiriba Nation IMG Pen Nabahonabada Manipur gi Ngamkhaida Amadi Hiram Amatada Manipur gi interest Sokpa Yaroi Haiduna UCM Amuko Amadi CCS Kena Changsilakpa Khongjang Saugatuna Thasigi Tangkun Gamathoi Ningthaukaba Numitki Ayupung Taretagi Nungthilgi Pung Ahum Fauba Ima Kaithel Singna Sintha Leptuna Wakat Mipam Pangthoklagani Haina Khwairambal Nupi Kaithel Sinfam Amadi Saktam Kanba Lupna Thadorapa Chirol Amada Khanghalagli.
JAC against unnatural shifting of District Hospital Imphal East Sagolmangna Kaukiba Pungkun Trataruki General Strike na miyam ki punsida akaiba pikre. General Strike asigi sarukoina Khurai Kendra amadi Khundrakpam Kendra Khuntak Lansiki. Ban supporters singna lambi tholaktuna lambida u faijinduna amadi tire mai thaduna achat awok sing thingki. Khurai Kendra gi manung channa Lamlong Bazada General Strike saugatpa singna Imphal Ukhrul lambi chathok chasin tawba thingki. Lamlong Bazada lalol itik tawba lepki dukan phamba thonglo naki. Khundrakpam Kendra gi mafam kayada General Strike saugatpa singna lambi thingki. Paurabi Kaibi Haikak Makong Taret Khun Sagolmang Bazar Yumnam Khunau Sambai Khundrakpam Mayai Lekaida Miyamna lambi da thoktuna achat awok sing thingki. Riot vehicle Yauna Ahenba security personnel kaya Khundrakpam Kendra gi mafam kayada Mikup Nahum Senaduna Leki Hausi Faubagi Oina General Strike Asina Maram Oiraga Thokhaningdaba Thodok Thokpagi Paudi Laitri Nakalamaromda Imphal City Manungda Mahaushagum Leki Khwairambal Kaithel Amadi Masigi Akoibada General Strike Asina Akaiba Pikide Panbayaba Amana Manipur Lengakna Sagolmangda Imphal East District ki Oiba District Hospital Sagolmangda Sagani Haina Urip Uyung Tamlang Laga Kairau Kendragi Kyamgai Mamang Lekaida Amuk Saragani Haina Lengak Asina Urip Uyung Tamkiba Thongbu Yaningdaba Fongdoktuna JAC na Pungkun Trataruki General Strike asi kaukibani JAC gi khongjang asi Kuki in Peace Sagolmangna mapung fana sawatkani haina fongdokiba leikrabani General Strike asi hayeng Mei gi tangkun gi numidang pung manga fauba chathagadabani Election ki matamda laibaki afaba taurakadaba candidate thibagi mahuta seal piba ngamba oina thikibana chaukhatpada thinthabagi achauba maram oihelle haina Manipur gi speaker Yumnam Khemchana fongdokre loinana amana amada blame taunabagi mahuta asoiba sing asi punna shemdok minaduna amaga mateng pangnarabadi chaukhat lamjelda mangjil thaba ngamgani haina su speaker na fongdokre wafamasi ngasi cultural forum Manipur gi chahi humpu surakpagi diamond jubilee celebration ka mari leinana ahanba Manipur rifles ki banquet hall da pangthokiba seminar amada speaker na fongdokibani Manipuri literature da nauna khongdarakpa aiba sing yokhatpa amadi Manipuri literature chaukhatnaba hotnabagi pandamga loinana dynamics of contemporary Manipuri literature haiba hiramda numit nini chupna seminar asi pangthokadauri seminar aduda saruk yakiba cultural forum Manipur gi president Professor Huirem Bihari na fongdorakpada Manipuri literature gi khoirirol suriba singna waring sairing na chingba ibada Ariba matamda taunarambagumna lamdam asigi oiba paurau kaya sijinna haningbagi apamba fongdoki loinana khunai asigi haurakfam amadi asengba masak adugi achumba puthokpa matam oire haiba wafam su fongdoki Social political issue kitang nainap taragadi aidi Manipur se loire thamjani because election ki matam la kanda laikai gi natraga samaj gi natraga kendra dugi thabak tawbakan mudomi thibagi mahutta sen khwaidagi paibat thirakpasina firam kudimakta sothabagi masak oibagi maram amani na thamjaraga political consciousness ama koi samajda ton ba section of society digi su machi aide howagi matam oirabra aina thamjaninge aikoi isagi identity khange adi koi culture yamna na yamni thijna khangmata mamagi tibungnungdagi malemda khongdarak matamda ma dharma yaude madui example do koi khange angam pokpa matamda mapa chango en ko maibina mapa du chalaga da hindu gina hare krishna naam je angam chumang gangdini yengo mari without religion poloi angam da nampu da nampoi poi Thanga rape case ta Chennai haina maral siriba miyoi singki lekai na semkiba pari imom kanba JAC na medical report athuba matamda puthoktuna achum aran YNBU haina mari lenaba singki pokning chingsilakli loinana nakalambatagi wa taraga mari lenadaba wafam kya pauche singda yaurakpa si laibak thibani haina JAC asigi maikaidagi thamlakli ngasi Manipur press club ta paumi singa unaba amada pari imom kanba JAC gi president Haishnam Asangbina fongdorakpagi matung ina victim ni hairiba nupi macha aduga thodok asida maru oina Chennai hairiba nupa macha aduga nungsinai loinana haukiba February gi tang 19 da nupi macha aduna unashi haibadagi unaki unaba aduda nupi macha aduna mayumgi ahal singna
ngang ba chaiba taw kaya tawi aduna chelasi haiki hairi adubu nupa macha adu matam watli hairaga yumda halaki hairi loinana numidang wairam gi matamda nupi macha adugi imung manungi miyoi singna nupi macha adu yumda hanjilaktre haina thiba lakpada nupa macha adudi yumda leirambana thiminaru si haina nupa mayungi miyoi khara yauduna thiminaki hairi loinana nupa macha adu nupi macha adu mari mata amagi yumda tekta kaidana lairambadagi nupa mayungi kangbu sing yumda hallage haibada nupa macha aduna rep tawi haibagi maral siraduna imung manungda lupa lakh tara pigadabani piba ngamdrabadi rep tawbagi damak mari lenaba authority singda sinau haina nupi mayungi kangbu sing aduna phongdoraki haina JAC gi maikaidagi thamlakli mahakna makha taraduna numit aduga hek thangnaba numita nupi mayumgi kangbu laktuna nupa macha adugi yumgi malchang kayasu amang ata thokhan gi hairi मोगी वैदब मयाम सिना सुम हाइजलक पसिना अदन मी अनि वाली मंगा वाली आ हसनांग मी अदु वाली हाइबगी इपोम सिना थक थक निकनरे हा राजनीति की अदु तौरे मसिद राजनीति की कनाम तक खुथिंजन बा लेती मोइना हाइरगी याउबिरक्तना असुम बबु पुथोक पिरदी हराव जबनी अदु कनाम त ngasi खुथाब लेहि रोबिंद्र मसामक सिदा आइन हेक खैरमदन हाइबनी इबुंगा अनि मकी सिनंग करिनो समताइ तरो याना हलु नि होइदी यामना वारे ताबदा हाइब कांद इने आइदी सुयाव यावरोय छलांगी जु यावदे इनी होइने जु यादी हाइबगी नुआइतब तौबिन होइना हाइरगा ममैद खर लेरकांदा महांगनसु मा असमाने हसनांग मिचंग चंगेना सलामना खरबद हाबे अदगी मुमाना छिंगदोरकपसिना आइदी हसनांगी जु हाइ सलामगी जु हाइ आई कनामतगी यावरोयेदना माना फजाना छिंगतोक पिरोबा अदुनि नत्रगा माना मु राजनीति यावरमगनी आइदी सुखंग खंगजदबने हुराम मकोक तौ हावि हाबे फिबमदा तहनबा अदिगी नुपा मचा से वोइदम मयाम सिने सिजलगा अकीब पिरगा मोइना चुमननबी वंखटपजी जो अखोइ जेसिन सुकिया याजनिंगदे अचुमबा पुथोकपियु आरामबा दंदी फंगहनबियु हाइबो वाफमजी इमान थमजरी नकलमरोमदा चही सिगी हौकिबा फेब्रुवारी की तांग 13 दा थांगदा चही नौरिबी क्लास 9 खक्तमक तमलिबी नुपी मचा अमा गैंग रेप तौबगा लोइनना लाइफ अटेम्प्ट तौदुना हुंदोकलंबगी वाथोकता ngasi fawba accused oiriba rapist singbu matik chaba chairak pidabagi mayokta ngasi thanga khulgi akoibada rally chatkre thokiba thodok aduga mari lainana semkiba JAC na sinduna pangthokpa rally aduda thanga punba maira paibi mafam adugi club amadi victim oiribi nupi macha asina tamliba children model academy gi mahiroi amadi oja singna sarukyaki Rapist matik chaba chairak PU haiba kholauga loinana chatkiba miyam gi rally aduda sarukyakiba JAC gi convener Salam Bijentina media da phongdorakpada matam sangna thodok asida chenari basingbu matik chaba chairak piba ngamdriba asi achau asang singi khut yaurabra haibagi chingnaba lei wathok asida achau asang khaibiganu chenari ba miyoi khudingmak phaduna chairak pigadabani amadi makhoibu dandi pidriba fawba lepa laitana khongjang kaya changsilaki gani haina phongdoki Homeguard personnel singi thagi tolop hengattabagi matangda Supreme Court na thakiba yathang Manipur lengakna lotsinduna thambire haina Manipur Homeguard Employees Welfare Association amaral sirakli Manipur Press Club tangasi nungthil paumi singa unabada association asigi president Yanglem Mangina haikibada Homeguard personnel singna phangliba thagi tolop asi matamga chanadabadagi hengatpinaba matam kayadagi Manipur lengakta taksinduna lakpani hiramasigi matangda Supreme Court na police constable amana phangliba tolop tagi tadana Homeguard ta supigadabani haina Manipur lengakta khanghanba laikhrabani ngasi fawba khangsinadana leithokpa yaningde marak asida Manipur High Court na takhiba yathang indabagi contempt proceeding lokhalakpadagi chahi asigi February gi tang 12 da Homeguard personnel amagi thagi tolop basic grade pay gi selfam yauraga lising taret ka chatret kuntra fanglagani haina lengakna yathang thoki asigumba yathang asi chanaba pamde Supreme Court ki minimum of pay gi wahanthok adumak phanghanbiyu Supreme Court ki judgment asi Home Department na lotsinduna thambiganu loinana mathoni thina tawriba Homeguard personnel singbu act amadi rule matung ina chanaba promotion supibiyu haiki Supreme Court की order से implement तौबसिगी तौवी नत्रगा तौद्रे तौग्रे हाइबगी report से ministry दा यहल्लु हाइबा चिठी अमसु कोई फंगे मणिपुर सरकार की होम डिपार्टमेंट की ऑफिशियल सिंगना करीगिदमक्ता काउंसिल तौरगा थमीबनो
होमगार्ड मयांगसिबु अचुम्बदु लोसल्लगा सही अहुम चुमना वाहल्लिबनो अचुम्बा वाहन थोक अदु हौजिक्ति मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ना पीराबनिना अचुम्बा थबक तुवैना पांथोकपिरो अचुम्बा थबक ऑर्डर थोपिरो हाई कोर्ट थागतपिरो अपन अमु पीबीरगनु होमगार्ड मयांदा अवाबा पीबीरगनु थासिगी कुनमाथोइदगी कुनगमंगा फाउबा नुमित मंगानी चुपना चथागदबा स्पेशल इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष की अनिसुब तांक की मनुंग चन्ना स्टेट असिगी अपुनब खुंगंग चमंगा ग यांखै ग निपानदा टिका कापगी खोंथांग लौखतकदौरी मिशन असिगी मनुंग चन्ना टिका कापथोकलगा ngakthokpa ngamba laina sing maru oina diphtheria measles rubella tuberculosis na chingba laina singdagi ngakthoknaba tongan tongan ba vaccine makhal tara ga mathoi asi chahi ani sudriba pikliba angang amasung miron bi nupi सिंदा कापथोकदौरी अनीसुबा राउंड असिगी मनुंग चन्ना अपुनबा खुंगंग चमंगा ग यांखै निपान असिदा लैबा चाही अनि सुद्रिबा अंगांग लिसिंग अमगा चहुम मरफुतरा ग हुमदोय अमसुंग मिरोन बी चमरी ग यांखै मरीदा चादा चामदा टिका कापथोकनबा पांदम थमली हाइना हेल्थ डायरेक्टर डॉक्टर के राजोना फोंदोखरे BT रोड लैबा फैमिली वेलफेयर सर्विसेस डायरेक्टोरेट मिशन असिगी अनिसुबा राउंड लॉन्च तौबगी थौरम यावना मीडिया सेंसिटाइजेशन वर्कशॉप अमा पांगथोकी वर्कशॉप असिदा सरुक याखिबा डॉक्टर राजोना इंग्लिसिंग नि तराग मंगादगी चथबा हौकिबा मिशन इंद्रधनुष प्रोग्राम असिगी मखादा स्टेट असिदा पुन्ना टिका लाख 8 का लिसिंग हुंबुद्रा का तरुक कापख्रे साइड इफेक्ट लेतबा टिका मखल सिंग असिना कनागुंबा मियोय अमतदा सोखनबा लेते टिका मखल सिंग असि कापुबदगी अना अयेक यावरे हाइना लाना संतोकपा तौबीगनु लेबाक असिगी प्राइम मिनिस्टर ना इंग्लिश सिंग अनि कुन फाउबगी मनुंगदा टिका कापथोकलगा कनबंगंबा लाइना सिंग असि मुथनबा पांदम थमलिबा असिबु मंगफाउनबा होनबदा मियाम पुमनमकना सरुक याबियु हाइकी फजन टेस्ट तौरगा फजन सिजन हिदांगनी मसी साइड इफेक्ट लेतबा अदि इंडिया गवर्नमेंट ममन याम चंगना सारगा डिस्ट्रीब्यूट तबनी मसीदा मुस्लिम दन सिकाकदमनी मैतै दन सिकाकदमनी ट्राइबल दन सिकाकदमनी हाइबत लेते हिदा खुदिमक चममानै सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट सु अचौबो रोल अमा एनजीओ सिंग वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन UNDP ngasagi रोटरी क्लब डिपार्टमेंट स्कूल डिपार्टमेंट लेरिबा मैम से कोई पुन्ना थबक तौबिनबनी अदगी इंडियन पेट्रियोटिक एसोसिएशन लेरिबा मैम से कोई पुन्ना चंचमिनदना एखोइगी मणिपुरदा ngasagi वैक्सीन प्रिवेंटेबल ओइबा लाइना मैम से मुथसी मसी लेहलोइसी अनोबा सरकार सिना पाखल लेलिबा पांदम से एखोइ यहुनसी ngasi gi thauram aduda saruk yakiba NIHM gi state mission director N Bandana IAS na Village Self Governance haina khangnaba Gram Swaraj Abhiyan gi makhada chathagadoriba mission asina mipum khudimak masama ufana leinaba pandam thamli Chief Minister gi khungang chatsi haiba mission asigi manung channasu NIHM gi makhada khungang singda tika makhal sing asi kapthokpagi khongthang lokhatli Laina tina chendaba mating leba khunai ama oinaba hotnabada mipum khudingmak masama ufana leitaba yadi haibagi wakhalonda changsilakliba firep asibu miyamna mapung phana saugatpi yu haiki Society amada physically mentally healthy oinaba honabada pikliba angang sidagi hongna mirolingai hongna yam phajana manungdagi healthy oibasi darkar oi aduna masigi target si phanangai damakta ngasi matam chana routine immunization tawba magi mama singduda aduga macha singdasu matam chana immunization tawragadi puktiba angang duda leibda problem pikliba angang sing magi development stage si yamna angba matam stage ta khoina matam chana immunization tawraga leina maya ma thingba ngamgadoribani aduna society duda khogi health ki sector da haibitare paisa yam changadabdo pingai dagi hongna mado health ki expense control to bangamgadoribani prevention mayam measure mayam si tawraga Nagaram da sorok matai da famliba street vendor sing ngasi ayug lamfel police ki officer in charge da luchingba team ama laklaga thugairam le police ki thawong asi pende ISBT ki mayuk nabada leiriba kumal lampak ima kaithel di thugairam de michang mikhai naiba police ki thawong yaning de haiba Panthoibi street vendor gi maikai dagi thamlakli ngasi ayuk pung mapan makhai taba aduwaida lamfel police station ki police personnel singna Nagaram gi street vendor sing adu thugai ki loinana temporary market set sabada sijinaba potlam pumba puduna chakhi hairi adubu masigi tungda nupi sing aduna makhata na pot yonba hauki police ki thawong asiga mari leinana ima Panthoibi street vendor gi secretary L Ranjitana Nagaram Singnaba Haiduna Lengak na Paikalakpa Thawongda Maikai Asomda Leiriba Street Vendor Association na Mating Pangduna Lakli
अदुबु लेंगा की थवोंग असी नागाराम सेंगबगी मिंगदा स्ट्रीट वेंडर असी तकथोकनबा थवोंगनी नागारामदा लैरिबा स्ट्रीट वेंडर सिंग असी मफम चाबा अमा पीबीयू हाइदुना एसोसिएशन असिना ममांगदा लैरंबा लेंगाकता कयारक हना तकनदुना लैख्रबनी लंबी मताइदा नोंगमगी ओइबा पोट खरा योंजदुना युम पुरिबा मियोइसिंग असिबु करिशु लैतना खनबा लेंगा की थवोंग याबा ngamloi हाइना सेक्रेटरी असिना मखा तारकली सुगुम्बा अवाबा मयाम से उबीरगा सरकार की माइगैदगीसु अखोगी स्ट्रीट वेंडर की मफम चाबा मफम पीबीयू हाइदना सरकार दा कयारक डिमांड तौदना इबोबीगी मतमदगी तौरगा लाखरे ngasibo सरकार ना ताबीबा लैते अदुबु हौजिकसु अखोइसी सिंगदा सीबना फरबरा हाइबगी तंजादु अखोइ स्ट्रीट वेंडर फमीबा कांगुदा अखोइ अदुगी सैथिन चपचाना फंगे मरमदुना अखोइगी खुमल लंबाकी तंगाइ फदना अखोइगी मफम चाबा मफम अमा येंबिरगा अखोइगी इसा इसु थापदा सरकारना मतेंग पांगबिनबा अखोइगी मफम चाबदु सेंबियो स्मार्ट सोसाइटी चलाइरिबा सलाई होल्डिंग्स की पार्ट अमा ओइरिबा सलाई एग्रो प्रोडक्ट प्राइवेट लिमिटेड का इंकुमजा लिसिंगनी तरा निपान की SME एम्पावरिंग इंडिया अवार्ड पीदुना इकाई खुमनबा उलखरे मनासी न्यू दिल्ली की ले मेरिडियन होटल दा पांगथोपा अवार्ड फंक्शन अमदा यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ स्टील चौधरी बीरेंद्र सिंह सलाई एग्रो प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड की चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर नारिंगबम समर्जिता खुदसिनरखिबनी फूड एग्रो एंड हॉर्टिकल्चर प्रोडक्ट इन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हाइबलम असिदा मना असिगिदमक्ता सलाई एग्रो प्रोडक्ट पु खलखिबनी लेमजनिंगाई ओइरबा मना असि फंगबा ngamlakraba कंपनी असि हौजी आसाम अमदी मणिपुरदा अचथाव चेंगुम याइंगंग अमदी सिंग अकंगबा लोइनना यामना चिंगबा हॉर्टिकल्चर प्रोडक्ट कयागी पुन्ना फैक्टरी अहुम चलाइरी अवार्ड असी मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज की मखादा नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल ऑफ इंडिया अमदी एरेकस मीडिया प्राइवेट लिमिटेड अनीना सिंधुना ऑर्गेनाइज तौबनी इंडिया पुंबगी ओइना तोंगान तोंगान लम कयादा कॉम्पिटिटर चनिपान ग मरफु तराना लेमजनिंगाई ओइरबा मना असिगिदमक कम्पीट तौकी सलाई होल्डिंग्स की अचीवमेंट सिंगिदमक कुइड्रिबदा पिरखिबा मना सिंगी मनुंगदा हंदकी असिना मरी शुबनी मालेमदा महौसागी अमदी खुदसेमना थोहनबा अमांग अतासिंग मतौ करमना थेंगनगनी हाइबा असिदा नोंगमगी ओइबा डिजास्टर मैनेजमेंट अवेयरनेस प्रोग्राम अमंगसी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की नंबोल कैथेल कम्युनिटी हॉल दा पांगथोखरे ngasi thauram aduda NDRF की 32 सुबा बटालियन की कमांडेंट A किरण चंद्रना मणिपुर असि महौसागी खुदोंथिबा थोकपा याबा मफमसिंगी मनुंगदा अमनी मरम अदुना हाइरिबा खुदोंथिबा कया असिदगी मतौ करमना ngakthokadage amadi mayoknagadage haibadu mahairoi amadi miyamda demonstration utuna khanghanabani haina fongdoki amadi asigumba thauram asida miyamna mapung fana saruk yabina basu apil tauki लोकटाक पावर स्टेशन की NHPC दा मतम सांगना थबक तौदुना लाक्लबा कॉन्ट्रैक्ट वर्कर निफुगा तरेट टर्मिनेट तौखिबगी थौंबु यानिंगदबा फोंदोक्तुना कॉन्ट्रैक्ट लेबर वेलफेयर यूनियन मणिपुर यूनिट ना ngasiदगी चराहेनबगी खोंजंग चंगसिनख्रे चराहेनबगी खोंजंग अदुदा सरुक याकिबा कॉन्ट्रैक्ट लेबर वेलफेयर यूनियन मणिपुर यूनिट की प्रेसिडेंट P कुमारजीत ना मीडिया दा फोंदोरकपगी मतुंग इना चंगसिलिबा स्ट्राइक असिगी मतंगदा बाशु कौबा लोकटाक पावर स्टेशन असिगी जनरल मैनेजर ना करेमनबा वफम फोंदोरकिबा अदुबु यूनियन असिना यानिंगदबा फोंदोरकपगा लोइनना नुमित मंगानिगी मनुंगदा मणिपुर मियामदा सेंगदोरकनबा हाइरी लोइनना हिरम असिगी मतंगदा लेंगाकना येंगशिनबा तक्सिली करिगुंबा लेंगाकना मियोय असिगी मथक्ता एक्शन लौखत्रबदी अकनबा खोंजंग चंगसिलगनी हाइरी नखोई न थबक सुनबा लेत्रगा आई सीमेंट की वाक चेक की वाक ngangnabige नखोई सु नोमगी चरा तानबा हाइन हाइबा असिगुंबा यामना थक्सी खासी नाइतबा मी उसितबा मियोय बाबू सा संदौना खनबा असिगुंबा मागी वंगांगसे ngasi पारगा मिस्टर बासु जनरल मैनेजर लोकटाक पावर स्टेशन नहाकना नुमित तरेनिंग मनुंगदा लेबांग मयामदा मणिपुरी मयामदा नखोई लाल हाइजगदबनी हाइरक्तबा तारबा जनरल मैनेजर मिस्टर बासु बंगाली बासु नहाक मणिपुरी की येंगनबनी हाइना अखोइना CSO सिंग मणिपुर द लेरिबा ऑर्गेनाइजेशन सिंग पुल्लगा नहाक मणिपुरी की येंगनबनी हाइना निपानी सुब निमिता लाथोकनबा सेम सारे
जुवेनाइल जस्टिस एक अमसुंग पोक्सो की मतंग दा नोंगमगी ओइबा डिस्ट्रिक्ट लेवल वर्कशॉप अमंगसी मोरे ट्रेड सेंटर की कन्वेंशनल हॉल दा पांगथोखरे। वर्कशॉप अदु नेशनल कमीशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड राइट्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मखादा मणिपुर कमीशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड राइट्स MCPCR न सिंधुना पांगथोखिबनी। टेक्नोपल डिस्ट्रिक्ट की SP डॉक्टर S इबोम चाना Role of Police Department in the implementation of child rights and law haiba hiramda wangang laduna Tengnopal amasung Moreda police singi chap chaba mafam hek phangbaga child family room thamgani haina thauramadu da phongdoki thauramadu da advocate Dr. CH Narendrana Juvenile Justice Act 2015 gi matangda amasung advocate Thiam Raj Kishorna Pokso Act ki matangda resource person oina sarukyaki MCPCR की member Kaisham Pradeep Kumar Nasu gap and challenges in the implementation of Poksho Ek Haiba Hiram Asida Wangangi. Matang Saisida break amalogji break ki matungda Karnataka Assembly da floor test tawdringai mangoinana Karnataka ki Chief Minister BS Yedurappa resign tawkibagi pau amadi Manipur amasung malim gi tongan ba ipausing puduna lakchegi impact news for meeting tadun lebiu Mayambu amuka hana taram nokcheri bulletin asigi makhataba pau miyam da pizari Karnataka Assembly da floor test tawdringai mangoinana Karnataka ki Chief Minister BS Yedurappa resign tawkre Supreme Court की order matung ina ngasi nungthil pung marida mahaki party BJP da masing yamlaba MLA na saugatli haiba utnabagi floor test tawgadabani adubu floor test tawdringai da BS Yedurappa na yamna emotional oiba speech ama assembly da piraba matung da resign tawkibani Hauzik BJP na resign tawkraba tungda lengak semnabagi dama governor na Congress amadi JDS ki alliance ki luchingbada barten tawraba yari pro team speaker KG Bopayana Assembly Session da agenda laukthoktuna ngasi proceeding hauki Chief Minister BS Yedurappa bu House ki member oina washak lauki bagaloinana Congress Legislative Party ki makok thongba luchingba Sidaramaya amadi Mikhal Mai Paklakraba MLA Pumnamak House ki member oina wasak lauki Panbayai handak pangthokiba Karnataka Assembly Mikhal da BJP na sit chamaga supna mari Congress na sit Humbudraga Nipan JDS na kuntraga Nipal amadi atai party na sit ani phangkibani Mikhaladуда party amatana absolute majority phangbangam khidabani Hauzik BJP na state asida lengak painabagidamak magic figure chamaga taraga nithoi yoba mathautari member chamaga supna mari leiraga MLA nipan watkibani nakalamaromda Congress na humbudraga nipan amadi JDS ki kuntraga nipan leiribani Thongju Kendra ki manung chana leiba Akampat ki government school the Eastern Ideal High School lengakna meeting changbi dabana phibam yamna chadana leire hiramasigi matangda Impact News ki reporter Steffi Soibam amadi camera person Bhumeshwar dagi report ama Imphal East ki manung chana leiba Akampat ki amat tangariba government school oriba the Eastern Ideal High School asi tongan ba natural calamities kayana sukan badagi angak phibam amada lehauri School asigi hall gi yumthak adu 2017 da thokiba nonal nushina humdokhiba dagi hujik fawba semjingdana lairi amadi jahi khudingi nongju tha khuding ising chaw mayok nabana mahiroi singi class mi atopagi sangwai waidna chathai haiduna school asigi headmistress Waikhom Georgina na Impact TV da phungdoraki Fiva masida concerned minister masamakna lagtuna yengsilam labasu hujik fawba da progress amata lecture haina headmistress asina Phongdorakli 2017 gi April gi date 29 gi midnight da thokiba yamna kanba saklon na maram oidana ayamba roof mayam loi humdokhi bani adudagi moitika da khar laga staff quarter humdokhi bedo khara kupsen birame adusu thongnaw bandri leibe abi bibam da leidri ba ado education minister masamak laktona yengbirame construction je all oire Asi pillar kasi yot so mata yaude aduna repairing to ba yararoi full construction tawrasi haiduna noina mo sidu on hairame ado ai basi ema karima yaubon na tamina ko na kamana sidokani Fivam sokna leriba school asida mahiroi chamaga kun tamlabasu building ki wall amadi pillar crack chatuna lehauri
असिगुम्बा फिवम असिदा करिगुम्बा युहार अमुक हारबदी स्कूल असिगी पिलरना सपोर्ट पीबा ngamdabadagi क्लास तोरिङैदा निंखाइरकद्रा हाइबगी मिपाइबा लेहौरी अमरोमदा स्कूल असिगी कंप्यूटर क्लास लेरबसु कंसर्न टीचर लेतबना अतोपा सब्जेक्ट की ओजाना मनखतुना ताकले हाइना हेडमिस्ट्रेसना इंपैक्ट टीवीदा फोंदोरखी ICT प्रोजेक्ट की अमा तोरंबा ओजा अमा थारकपदो मोइदी प्रोजेक्ट लोइरेदना चक्रे अदिगी सही मोसी कंप्यूटर से कइमता सिजनदना तादना लेरमबने अदिगी हंदक से मोगी SSC की ओजा अमा लाई प्राइमरी टीचर नि अदुगा मसादी MCA ओइबा अदुना अइना बैटरी के दो लेरगा सेम हेबा मी गदो कौरगा फजना सेमबिरगा हजि क्लास 19 की मोगी ऑप्शनल सब्जेक्ट कंप्यूटर हांगे अदिगी 6 to 9 की मोगी वीक अमदा अममा मोई कंप्यूटर क्लास तौ अंगांग नि कंप्यूटर पाइबे से पामेबा अदुना वीक अमदा मोई क्लास अमंगी कंप्यूटर पाइने पीरियड अमम थमे जि तौ नोंमगी फिवम सोक्चलक्लब स्कूल असिगी बिल्डिंग असिदा अथुबदा लेंगाकना मिटिंग चंगबियो हाइना हेडमिस्ट्रेस असिना लेंगाक की पुकनिंग चिंगसलकली अंगांग असिना खोगी लाइफ ने अखोगी पुंसी जे अंगांग सिंगसिकी दमकता अखोई कथोकपा पामे आई स्कूल से अनुंसी जे आई स्कूल से द ले बेसे फनसु कुइरे अंगांग सिंगसी फरगा मखोइसिना फरकपसना आइगी अखोई ओजाक सिंग आइगी स्टाफ नन टीचिंग स्टाफ करियो लेकाय खुदिंग मनोसु नुंगाइबा अफबा हाइबदु ओरगदोइनी अदुना अफबा अंगांग पुथोकमिना सेन हाइरगदी सरकार की माइगेदगी सु अकन ममियें चंगबियो हाबेसे आइगी तरफतगी हाइजनी कैमरामैन भूमेश्वर गलोइना पाउदम जरीबा स्टेफी सोइबम इम्पैक्ट न्यूज अकामपाट कांगलेपाक स्टूडेंट्स एसोसिएशन के सेगी थौमी सिंगना ngasi नुथिल थांगाल कैथेल की ngari गलीदा ड्राइव चथाबदा नन मणिपुरी सिंगना फंबा दुकान सिंगदगी हिदाक मनागी पोलम सिंग फागतख्रे हाइरी ड्राइव असिदा टाटा DI ट्रक अमरोंगी ओइगदबा हिदाक मनागी पोलम सिंग फागतखिबनी हाइरिबा मयाई काबा पोलम सिंग असि फूड सेफ्टी की अथॉरिटी तसिननबा थौरांग तौरिङैदा सिटी पुलिस की कांगबु अमा खोंगलै थुना लाक्तुना पुख्रे हाइरी हिरमसिगी मतंगदा पौमी सिंगा उनबदा KSA की वाइस प्रेसिडेंट सुखाम विद्यानंदन फोंदोखिबदा मणिपुर मयाई काबा चिंजाक योनबा यादे हाइबगी अथिंगबा लेरबसु मफम कयादा फोंगना योनबना हौरक्लिबा नहासिंग यावना मिरोल असी मांगबा याबगी अकीबा लेरिबनी असिगुंबा अकीबा असि मुथतनबगी पांदमदा KSA नंगसी ड्राइव असि चथबनी हाइरी फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड एक्ट की मागी प्रोविजन सिंगी मतुंगिना हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर की प्रिंसिपल सेक्रेटरी ना योन मदा थिंग म थमले हाइना थोखरबा टॉपिक आइटम सिंग असे इम्फाल की मयन ममक्तदा फोंगनि योलिबा सिना ताकपदी साउन लौतुंगनबा मग लोइनना योलकान थिंगलिबा असि ममिंग खक्तिगी ओइना थिंगलिब्रा हाइबगी वहंग अमखक मियामगी थमोइदा फावरे लोइनना असिगुम्बा फेम असिना मरम ओइकांदा ngasiगी नहा सिंग असिना निसागी पाक्ता लाइचुरगलिबा असिदगी कन्ननबगीदमक्तसु इंडिया पुंबदा 2003 दगी चनबा हौखिबा द सिगारेट्स एंड अदर टोबैको प्रोडक्ट्स एक्ट 2003 असिगी सरुक अमोइना स्कूल सिंगदसु एंटी टोबैको कैंपेन अमा सथबा हौरगनी त्रिपुरा तमना चटखिगदबा बर्मीज इलीगल इमिग्रेंट ममा मचा अनि अमदी मखोइबु पुथोक पुसिन तौबा ह्यूमन ट्रैफिकर अनि फागत पंगमख्रे इम्पैक्ट न्यूज ना फंगबा पाउगी लिखुन अमना ngarang nuthil pung amaga minute 13 muk taba matamda illegal immigrant sing chathok chasin tawre haiba akaknaba pau fangbadagi Technopal district ki manung chana leiba khudeng thabida leiba taranithoi suba Assam Rifles ki permanent vehicle check post ta chathok chasin tawba miyoi sing check tawbada illegal immigrant ani adu makhoibu puduna lakhiba miyoi amaga konana fakatkibani फारब मियोय अदुदी म्यांमार की नोलबिंदा कोथा स्टेट की अलीमा बेगम चही कुनगमंगा मपुरोइबा लेखिद्रबा मोहम्मद रशीद अमदी महाकी मचानुपी नूरजहां चही निपानी मखोइबु पुदुना लाखिबा मियोय अदुना थौबाल डिस्ट्रिक्ट की लिलोंग हौरेबी अवांग लेकाइदगी जकीर हुसैन चही 13 अपोकपा जलामुद्दीन बर्मीज नुपी अनि असिदगी शासिनबा आधार कार्ड सु फागतखि हाइरी थौदोक असिगी मखा तारकपा ओइना मखोइबो असम राइफल्स ना मोरे पुलिस ता सिनारक्लबा मतुंग वहांग पहंग चथाबदा फोंदोरकपदगी नुमित असिमकी नुमिदांग वाइरम मोरे वार्ड नंबर 5 तगी काजिम अलीना मचानुपा इसाक अली चही 13 निथोइबुसु ह्यूमन ट्रैफिकिंग की मरालदा मोरे पुलिसना फगत पंगम की हाइरी
Numit nini chathakadaba 2-day community contact program 2018 ngasidagi haukre DM College of Teacher Education Imphal na sinduna chathakiba thauram adu ahanba numit ki oina akampata laiba the Eastern Ideal High School da chathaki thauram ki saruk ama oina DM College of Teacher Education Imphal gi mahiroi singna the Eastern Ideal High School compound gi lamtu sengtokhi amadi school asigi mahiroi singda sanabagi potlam dustbin amasung stationery item sing yentokhi classroom da aigi satra sing sibu tambiba khakta nataba oza gi thogjang si yamna sawe ana oza moina ina togdaba si aigi satra singbu isagumna nungsena loina bini aigi leijeriba gyan si makhoida piba haibasi aigi number 1 ahan ba ithoni loina aigi principal aigi headmaster mistress ta magi administration da ai matiang pangnu hodani adagi satra singi ekoigi tangai phadaba program sing ekoi sinbang ambagi sakti ekoi gi khota leiba tai program adu ekoi implement toba ngamba tai aduga ekoi gi school gi college gi administration si ekoi support toba tai parents sing afaba mari samgat patai community ga afaba mari samgat patai punamak si ekoi pangthop ngamba si asi aseng bo azane na ai khanje Give blood save life haiba thimda mangarak suba blood donation drive ngasi Acme Fertility and Healthcare Center na sinduna Jenims Blood Bank ka khutsamnaduna Purana Rajbari Nongmai Bungkushum Oil Pump manakta laiba center asida pangthokre Acme Fertility and Healthcare Center ki Managing Director Dr. James Elangbam na phongdorakpagi matung ina mioi ama hektana khudong thiba thoktuna hospital da pukhalakpa matamda athu akaigi oina mating pangnaba amadi miyamna pibada kiriba asigi awareness oinabagi pandamda blood donation drive asi chathabani hairi ngasigi drive aduda adventure gi trekking equipment amadi service provider ama oiriba lamkoi gi thomi sing yauna lamdam asigi tongan ba miyoi yankhai henbana ki donation drive city akoy kano akoy emergency ki blood storage hoina akoy Jenims ki blood bank ki da akoy ka kusam naraga any thokpa adagi trauma accident akoy siba nawa yawba adugumba da kannaba akoyna city ka donation drive se mayam da su khra awareness hoina ba adagi mayam na su EP bada yamna kiba hoina thokpa se khra kannaba hoina akoy drive tawba Laishramani Gaura Sangeet Academy LMGSA gi Vice Principal Oibata Natana Pungi Oja Oiramba Thobal Wangkhem Maning Lekai dagi Yumnam Thopana Ikhang Khang Hodana Hokiba Megi Tang Tara Tereta Lekidabada LMGSA gi Thomi Singna Thobal Wangkhem da Leiba Head Office ta Awaba Phongdokpagi Thoram ama pangthokre haina Chirol amana haini Thobal District ki Khongjom da Leiba Transport Service Provider to the students of Khongjom Circle na sinduna June gi tang ani fawba chathagadaba numit tara mangani gi oiba u chara thabagi campaign aba ngasi dagi haukre campaign asigi ngasi ahoba numit asida SDC Khongjom amadi Khongjom PS ki complex singda u chara chamaga yankhai muk thaki SDC Khongjom gi office complex a pangthokpa campaign haudokpagi thauramda Maikai Adom gi Zila Parisad ki member Gram Panchayat ki Pradhan SDC Khongjom amadi Khongjom Police Station ki officer kayana sarukya ki Muslim Singhi Senglaba Chakhentha Ramjana Lakpada Maitai Pangal Singhi Mafamda Sip Sena Manipur State Youth Wings ki General Secretary na Thadorakpa Chirol Amada Yaifa Paujel Pirakli Nakalamaromda United Committee Manipur UCM nasu Chakhentha Sigi Yaifa Paujel Pirakli Sana Khonabagi Lamda India da Manipur na Mangzil Thariba si Lamda Masida Lairiba Lekai gi club singna achauba thaudang lauduna lakpana ni haina Manipur Legislative Assembly gi Speaker Yumnam Khemchana club singna lauriba thaudang sing thakre wafam asing asi singjamai top Lekai da laiba Social Upliftment Organization SUO gi Nipalak suba mapo kumon thoramda Speaker Khemchana phongdoki bani ngasi pangthokiba thoramaduga mari lenana Speaker Khemchan amadi saruk yakiba singna Social Upliftment Organization gi complex ta u char sing thaki loinana lekai adugi thodok wathok kayada sijinaba yalau sang haibadi chak thongpham sang amasu Speaker na sangaki amasung lekai asigi hal oiribi ima amada selgi tengbang supiki
मणिपुर की सानबगी लमदा तोंगान तोंगान बा लेकाई क्लब सिंगा सोबा दायित्व लौरंबदगी ngasi मनपुरी जातिना भारत सानबगी लमदा मांगिंग थाना चटप ngambani haina thamjarakanda aidi club sina pangtok piriba thab kayada matam matamgi mateng bangba madi sayok bangamjage Hauzik Sanabagi Pauda Anisuba 7-a-side main open football tournament की semi-final match सिंह साननबा सेम साबा लोइख्रे पाटसोई ताउमांग राइजिंग क्लब पाटसोई पार्ट 4 न सिंधुना क्लब असिगी सानबुंगदंग असि सानकिबा टूर्नामेंट असिगी अहानबा क्वार्टर फाइनल दा ए स्क्वायर पाटसोई पार्ट 1 ना कैराव एफसी बु पांजिल अमदा माइथिबा पिखिबगा लोइनना अनिसुबा क्वार्टर फाइनल दना लाल साल एफसी लैमा पोकपमना लंचेनबी एफसी ताउबुंग खोपु पाजिल अमा सिनोदा माइथिबा पिबंगमखि चथरकलिबा फुटबॉल टूर्नामेंट असिगी ngasi सानकिबा अहम सुबा क्वार्टर फाइनल दा पीटीसीसी पाटसोई पार्ट 3 ना एसआरडीसी लंगथबालबु पांजिल मरी अमदा माइथिबा पिखि टूर्नामेंट असिगी मरी सुबा क्वार्टर फाइनल दना थोइबा एफसी वांगोइना मामा एफसी सगोलबनबु पांजिल अहम अनिदा माइथिबा पिबंगमखि अप्रैल की तांग 19 दगी सानबा हौकिबा फुटबॉल टूर्नामेंट असिदा टीम 19 ना लीग मैच सिंगदा अथोय अहेन तानाकिबगा लोइनना टूर्नामेंट असिगी सेमीफाइनल की मैच अनिमक था असिगी तांग 19 दा सानरगनी कुंट्रा मरी सुबह सब जूनियर वॉइस की फाइनल मैच सिंह साननबा सेम साबा लोइख्रे ngasi model club chinga makha gi sanabungda sanakiba कुंट्रा मरी सुबह सब जूनियर वॉइस की अहानबा सेमीफाइनल दा यूथ क्लब उरीपोकना ईस्टर्न स्पोर्टिंग यूनियन वांखैबु पॉइंट कुंट्रा तरु कुंट्रा गुहुमदोइदा माइथिबा पिखि चथरीबा बास्केटबॉल चैंपियनशिप असिगी ngasi sanakiba ani सुबह सेमीफाइनल दना YPIHU ललामबुंगना मॉडल क्लब चिंगा मखाबु पॉइंट निफुनिथोय कुंट्रा तरुकता माइथिबा पिबंगमखि मणिपुर बास्केटबॉल एसोसिएशन की मीटिंग मखादा मॉडल क्लब चिंगा मखान सिंधुना चथरकलिबा बास्केटबॉल चैंपियनशिप असिगी हयेंग सानगदबा फाइनल मैच दा यूथ क्लब उरीपोक अमसुंग YPIHU ललामबुंग अनिना सानरगनी CYLC चिंगा मथक अमदी YPIHU ललामबुंग अनिना कुंतरुक सुबा यूथ बॉयज बास्केटबॉल चैंपियनशिप की फाइनल दलंबा तौनरगनी मणिपुर बास्केटबॉल एसोसिएशन की मीटिंग मखादा मॉडल क्लब चिंगा मखान सिंधुना ngasi मॉडल क्लब चिंगा मखा की सानबुंगदा सानकिबा चैंपियनशिप असिगी अहानबा सेमीफाइनल दा CYCL चिंगा मथकना सेंट एंथनी स्पोर्ट्स क्लब पु पॉइंट यांखैमरी निफुमापंदा माइथिबा पिखि चैंपियनशिप असिगी ngasi सानकिबा अनिशुबा सेमीफाइनल दना YPIHU ललामबुंगना मॉडल क्लब चिंगा मखाबु पॉइंट यांखैनिथोय निफुतरेता माइथिबा पिबंगमखि चथरकलिबा बास्केटबॉल चैंपियनशिप असिगी हयेंग फाइनल मैच सानरगनी अहानबा लेट हाउबम कुलबिधु मेमोरियल लीग कम नॉकआउट कांग टूर्नामेंटा तेका कांगखुट पिशुम माइपाख्रे ngasi या स्कूल लेबा श्री श्री गोपाल देव की कांगसंगदा सानकिबा चाही 85 अमदी 63 मथकी कांग टूर्नामेंट असिगी तरुक सुबा लीगता तेका कांगखुट पिसुमना चिंगथांग लाइरेंबी कांगखुट बमदियरबु पांजिल तरा तरेता माइथिबा पिकी या स्कूल लेबा आरके इबोतोंबगी इमुंग मनुंगी सेंथंग मखादा गोपाल देव कांगखुट या स्कूल सिंधुना चथरीबा कांग टूर्नामेंट असिदा कांगखुट तरेतना सरुक्यारी मणिपुर कांग एसोसिएशन की मीटिंग मखादा चथरीबा टूर्नामेंट असिगी हयेंग सानगदबा तरेत सुबा लीगता गोपाल देव कांगखुट ए या स्कूल अमदी IWKK उचेकोन अनिना लंबा तौनरगनी तरानिथोई सुबह एशियन कैडेट जुडो चैंपियनशिप दा सरुक याखिबा मणिपुर की सानरोई सिंगबुंग असि तरामना ओखरे थासिगी मापंदगी तरामरी फावबदा लेबानंदा पांगथोकिबा चैंपियनशिप अदुदा मयांग इम्फाल कोकचाइदगी TH थोइबा अमदी कमला देवी अनिगी मचानुपी थांगजम तबाबी देवीना गोल्ड मेडल अमा लौखिबगा लोइनना लैकाई असिमक्तगी CI श्यामजाय अमसुंग इबेमचा देवी अनिगी मचानुपी
Chanam Revina Debisu Championship asida sarukyaki Championship asida Manipurdagi nupi macha sanaroi mari nupa macha sanaroi ama yauna India gi judo team da sarukyaki Championship aduda coach ki thaudang laukiba ice chingkhai nganbi gold medal ama laurakhiba thangzam tababi amasung championship asida sarukyakiba Chanam Rebina Devi bu harau tayamna ngasi Khumal Lampak Sports Complex ta leiba Manipur Judo Association ki sanglenda taramna okchabagi achamba thoram aduda Manipur Judo Association ki working president Vijay Koijam Association asigi vice president S Chauba amadi P Rajen galoinana Association asigi masak nairaba miyoi kyana sarukyaki Arabada bulletin asig headlines samhanami amda thamjage Senapati District Headquarters ta pangthokiba United Naga Council Manipur Government amadi Government of India gi nakalahum gi oiba tripartite talk warushin amata purakpa ngamdana loishin kre JAC against unnatural shifting of District Hospital Imphal East Sagolmang na kaukiba pung kuntra taruki general strike na miyam gi punsida akaiba pikre Mikhalgi matamda laibaki afaba taurakadaba candidate thibagi mahuta sel piba ngamba thikibadagi chokhatpada thinthabagi achoba maram oheli haina speaker Waikem Chana phongdokre amasung Karnataka Assembly da floor test tawdringai mangwainana Karnataka gi Chief Minister BS Yedurappa resign tawkre Congress amadi JDS ki alliance tengak semna